ព្រះសង្ឃក្នុងចំណោមឧបក្តីក្រៅក្តី ថ្ងៃនេះព្រះអង្គក៏បានបាត់ជីវិតទៅកាន់ទីមួយដែលហៅថាមិនអាចវិលត្រឡប់បានទេ តាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់យើង មុននឹងតម្កើងសពព្រះអង្គយកទៅកាន់នៅព្រះមេរុនេះ សូមអធ្យាស្រ័យដល់ព្រះតេជព្រះគុណទាំងអស់ សូមអធ្យាស្រ័យក្រែងយើងខ្ញុំទាំងអស់អង្គ ខ្ញុំករុណាជាប្រធានយោគីនេះចាត់ចែងនេះ ក្រែងមានការប្លង់ផ្លិតថ្លោះថ្លយ មានព្រះចៅអធិការវត្តរបស់យើង ហើយព្រះចៅអធិការនានាវត្ត ព្រមទាំងកូនចៅទាំងអស់ ដើម្បីយើងសូមធ្វើកិច្ចខមាទោសចំពោះព្រះអង្គដូចតទៅ Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ me bhante mayā kataṃ puññaṃ sabbanumoditabbaṃ taṃ puññaṃ mayhaṃ dātu sādhu anumodāmi sabbaṃ aparādhaṃ khamatha bhante ukāsa dvārattayena kataṃ bhagavato khamatha me bhante vandāmi bhante sabbaṃ khamatha me bhante mayā kataṃ puññaṃ sabbanumoditabbaṃ sāminā kataṃ haṃ dātabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. កិច្ចខមាទោសប៉ុណ្នេះក៏ទុកដូចជាចម្រុងចម្រើនដល់កូនចៅទាំងអស់ សូមឲ្យសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន ហើយសូមអធ្យាស្រ័យដល់យើងខ្ញុំផង សូមនិមន្ត។ ដើម្បីនឹងធ្វើការរកទោ អញ្ចឹងបានឡើងត អង្គណាឡើងមកបាន នៅក្រុមមកបាន នេះក៏ជាទិវាដំណើរចុងក្រោយបំផុតនៃដំណើរជីវិតរបស់ព្រះអង្គ ហើយថ្ងៃនេះផងដែរ ព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ព្រះអង្គទូទាំងខេត្តក៏កំពុងតែទទួលនៅសេចក្តីកសឹកកសួល សេចក្តីតក់ស្លុតឥតឧបមាចំពោះថេរៈដំណើរនិមន្តរបស់ព្រះអង្គ ពុំមានពេលវិលត្រឡប់មកជួបជុំញាតិមិត្តកូនចៅសុគន្ធរបស់ព្រះអង្គតទៅទៀតទេ បន្សល់ទុកនៅតែមហាករុណាធិគុណដ៏ធំធេងចំពោះសិស្សគន់ ព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទទូទាំងខេត្ត ជាពិសេសគឺព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទចំណុះព្រះវិជ្ជាទាំង 9 ពិសេសទៀតនោះចំពោះសាច់សលោហិតសាច់ញាតិរបស់ព្រះអង្គ កូនចៅប្រុសស្រី ជាពិសេសទៀតគឺសិស្សគន់ក្នុងវត្តសម្ដិងធំរបស់ផងយើង តែងតែទទួលនៅការប្រណិប័តន៍គោរពទៅតាមឱវាទដាស់តឿនក្រិនលឹករបស់ព្រះអង្គគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់នាទីទាំងអស់ ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 7 ព្រឹក 30 នាទី ថ្ងៃ 15 រោច រនោច ខែភទ្របទ ឆ្នាំអាសាញសប្បស័ក ពុទ្ធសករាជ 2569 ត្រូវនៅថ្ងៃទី 22 ខែកញ្ញា ឆ្នាំ 2025 ព្រះអង្គក៏បានទ្រង់ទទួលអនិច្ចធម៌ បន្សល់នៅសេចក្តីទុក្ខសោកក្រៀមក្រំជាទីបំផុតសម្រាប់ព្រះសង្ឃនិងពុទ្ធបរិស័ទទូទៅទាំងអស់។ ថ្ងៃនេះក្រោមអធិបតីភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ព្រះវិជ្ជា ប្រគតិបណ្ឌិត ព្រះប្រធានជោត ព្រះមេគុណគណៈពុទ្ធសាសនាគណៈមហានិកាយខ្មែរខេត្ត មួយលើដោយព្រះមន្ត្រីសង្ឃ សមាគមព្រះសង្ឃសាមគ្គីស្នេហាជាតិខេត្ត និងព្រះសង្ឃដែលជាអន្តេវាសិកសិស្សគន់ ព្រមទាំងប្រជាករពុទ្ធបរិស័ទទាំងឆ្ងាយទាំងជិត ទាំងក្រៅខេត្តទាំងក្នុងខេត្ត កំពុងតែទទួលសេចក្តីវិយោគសោកសៅយ៉ាងប៉ុនប្រមាណជាទីបំផុត។ ដំណើរជីវិតរបស់ព្រះវិជ្ជាអស់មួយជីវិតដើម្បីបុព្វហេតុជាតិនិងព្រះពុទ្ធសាសនា ជាពិសេសគឺគុណធម៌របស់ព្រះអង្គតែងតែធ្វើឲ្យយើងខ្ញុំប្រការណាអាត្មាភាពគ្រប់ព្រះអង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបទាំងអស់ចងចាំនូវមហាករុណាធិគុណដ៏ធំធេងរបស់ព្រះអង្គពុំមានពេលណាបំភ្លេចបានឡើយ។ នេះគឺជាក្បួនរំកិលប្រសពនៃព្រះវិជ្ជាជាទីសក្ការៈរបស់ផងយើង ដោយបន្តអំពីព្រះដំណើរនៃព្រះមហាថេរ ព្រះមន្ត្រីសង្ឃនិងកូនចៅសាច់ញាតិរបស់ព្រះអង្គ ចប់សព្វគ្រប់ដល់ឆៃវរតប្រសពរបស់ព្រះអង្គជាបន្តបន្ទាប់។ បន្តអំពីបច្ឆ័យវរតគឺព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គ របស់ផងយើងដែលបាននិមន្តចូលរួម សូមជួយរៀបចំជាជួរបួនជួរ បន្ទាប់អស់ព្រះសង្ឃកណា សូមជួយរៀបចំបួនជួរជាជួរ ដើម្បីជូនដំណើរជាចុងក្រោយនៃថេរដំណើររបស់ព្រះអង្គដែលបានអស់មួយជីវិតដើម្បីជាតិនិងព្រះពុទ្ធសាសនា ជាពិសេសគឺវត្តសំដឹងធំរបស់ផងយើង ដែលពុំមានឱកាសនឹងវិលត្រឡប់បានមកជួបជុំទទួលឱវាទរបស់ព្រះអង្គតទៅទៀតទេ។ បើចឹងព្រះសង្ឃគ្រប់អង្គនិងពុទ្ធបរិស័ទមានតែតាំងចេតនារម្មណ៍ដើម្បីស្វាធ្យាយនៅព្រះធម៌ ថ្វាយនៅព្រះដំណើរជាចុងក្រោយរបស់ព្រះវិជ្ជានៅក្នុងឱកាសនេះ។ ខ្ញុំបកាណាសូមគោរពអារាធនានិមន្តព្រះតេជព្រះគុណគ្រប់អង្គដើម្បីជួយបន្តក្នុងការស្វាធ្យាយនៅព្រះធម៌ជាកិច្ចចុងក្រោយចំពោះព្រះវិជ្ជាជាទីសក្ការៈរបស់ផងយើង។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalādhammehaṃ akusalādhamme abyākatādhamme sukhāya vedanāya sampayuttādhamme dukkhāya vedanāya sampayuttādhamme adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttādhamme vipākā dhamme vipākadhammadhamme nevavipākanavipākadhammadhamme upādinnupādiniyādhamme anupādinnupādiniyādhamme anupādinnānupādiniyādhamme saṅkiliṭṭha saṅkilesikādhamme asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikādhamme asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikādhamme savitakkasavicārādhamme avitakkavicāramattādhamme avitakkavicārādhamme pītisahagatādhamme sukhasahagatādhamme upekkhāsahagatādhamme dassanena pahātabbe dhamme bhāvanāya pahātabbe dhamme neva dassanena na bhāvanāya pahātabbe dhamme dassanena pahātabbahetukā dhamme bhāvanāya pahātabbahetukā dhamme neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhamme ācayagāmino dhamme apacayagāmino dhamme nevācayagāmino neppacayagāmino dhamme sekkhā dhamme asekkhā dhamme nevasekkhā nissekkhā dhamme parattā dhamme mahaggatā dhamme appamāṇā dhamme parattārammaṇā dhamme mahaggatārammaṇā dhamme appamāṇārammaṇā dhamme hīnā dhamme majjhimā dhamme paṇītā dhamme micchattaniyatā dhamme sammattaniyatā dhamme aniyatā dhamme maggārammaṇā dhamme maggahetukā dhamme maggādhipatino dhamme uppannā dhamme anuppannā dhamme uppādino dhamme atītā dhamme anāgatā dhamme paccuppannā dhamme atītārammaṇā dhamme anāgatārammaṇā dhamme paccuppannārammaṇā dhamme ajjhattā dhamme pahādhie dhamme ajjhattapahādhie dhamme ajjhattārammaṇā dhamme pahādhiyārammaṇā dhamme ajjhattapahādhiyārammaṇā dhamme sanidassanasappaṭighe dhamme anidassanasappaṭighe dhamme anidassanāpaṭighe dhamme piyavisaṭṭhikame ṭhikadhammasaṅgaṇe pakaraṇaṃ niyamasamatthaṃ. Tadanantaraṃ vibhāgakamapakaraṇaṃ nimittaṃ pañcakkhandhe rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kañci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā pahīnaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Tattha katamo vedanākkhandho? Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā pahīnā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati vedanākkhandho. Tattha katamo saññākkhandho? Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā pahīnā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati saññākkhandho. Tattha katamo saṅkhārakkhandho? Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattā vā pahīnā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati saṅkhārakkhandho. Tattha katamo viññāṇakkhandho? Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā pahīnaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati viññāṇakkhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgo ti. Aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgaṃ pakaraṇaṃ niyamasamatthaṃ. Tadanantaraṃ dhātukathāpakaraṇaṃ nimittaṃ saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ. Sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ sampayuttena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ saṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ sampayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ vippayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitanti pañcakkhandhe dvādasāyatanāni aṭṭhārasa ṭhānadhipatayā cattāri saccāni piyavisatantriye nipāte ca samuppādo cattāro satipaṭṭhānā cattāro adhipatiyā cattāri jhānāni catasso appamaññā yo pañcendriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅge ariyo aṭṭhaṅgiko maggo phasso vedanāsaññācetanācittaṃ adhimokkho manasikāro tehi saṅgaho tehi asaṅgaho catūhi sampayogo catūhi vippayogo sabbeko visabbeko sabbepi dhammasaṅgaṇatthā dukkhadāya mettikā nayamettikāti pañcavidhena vibudhaṃ dukkhadāpakaraṇaṃ niyāmasammataṃ. Tadanantaraṃ puggalāpaññatti pakaraṇā nimissakhandhapaññatti āyatanapaññatti dhetupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalāpaññatti. Kattavatā khandhānaṃ khandhapaññatti yāvatā pañcakkhandhā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho ettāvatā khandhānaṃ khandhapaññatti. Kattavatā āyatanānaṃ āyatanapaññatti yāvatā dvādasāyatanāni cakkhāyatanaṃ rūpāyatanaṃ sotāyatanaṃ saddāyatanaṃ ghānāyatanaṃ gandhāyatanaṃ jivhāyatanaṃ rasāyatanaṃ kāyāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ ettāvatā āyatanānaṃ āyatanapaññatti. Kattavatā dhetunānaṃ dhetupaññatti yāvatā aṭṭhārasa dhetayo cakkhudhetu rūpadhetu cakkhuviññāṇadhetu sotadhetu saddadhetu sotaviññāṇadhetu ghānadhetu gandhadhetu ghānaviññāṇadhetu jivhādhetu rasadhetu jivhāviññāṇadhetu kāyadhetu phoṭṭhabbadhetu kāyaviññāṇadhetu manodhetu dhammadhetu manoviññāṇadhetu ettāvatā dhetunānaṃ dhetupaññatti. Kattavatā saccānaṃ saccapaññatti yāvatā cattāri saccāni dukkhasaccaṃ samudayasaccaṃ nirodhasaccaṃ maggasaccaṃ ettāvatā saccānaṃ sacca Sabbaññātikatā vata indriyānaṃ indriyapaññatti. Yeva tāpi vīsatindriyāni cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ manindriyaṃ atthindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ sukhindriyaṃ dukkhindriyaṃ somanassindriyaṃ domanassindriyaṃ upekkhindriyaṃ saddhindriyaṃ vīriyindriyaṃ satindriyaṃ samādhindriyaṃ paññindriyaṃ anaññataññāsamettindriyaṃ aññindriyaṃ aññātāvindriyaṃ. Ettāvatā indriyānaṃ indriyapaññatti. Katā vata puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito samaseseṭṭhitagabbe ariyo anariyo sekkho asekkho nevasekkho nivsekkho devecco jalamaggabhiyyo sammāsambuddho paccekabuddho uppādo bhiyagavimutto paññāvimutto kāyasaṅkhātadhipatto saddhāvimutto dhammānusāraṃ saddhānusāraṃ satthāgatuṃ paramo golaṃ golo ekabījī sakadāgāmī anāgāmī antarāparinibbāyī uppahāya parinibbāyī asaṅkhāraparinibbāyī sasaṅkhāraparinibbāyī uddhaṃ soto akaniṭṭhagāmī sotāpanno sotāpattiphala sakkacāya paṭipanno sakadāgāmī sakadāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno anāgāmī anāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno arahā arahattaphalasacchikiriyāya paṭipannoti. Ayaṃ khandhapaññattā taccavidhena vibhajitaṃ puggalapaññatti pakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Tadanantaraṃ kathāvatthupakaraṇaṃ nimittaṃ puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Āmantā. Yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Na hevaṃ vattabbe. Ācikkhate niggahaṃ hañci puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena tena vata re vattabbe yo sacchikatto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena. Micchā no Yo ce pana vattabbe yo sacchikāto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthenā ti no vā tare vattabbe puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthena. Yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthena. No ca vattabbe yo sacchikāto paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikātaparamatthena. Micchā anuloma-pañcakaṃ sakavāti pañca sotthasatthāni paravāti pañca sotthasatthānīti sotthasahassaṃ sammodinetvāna vipattaṃ kathāvatthūpakaraṇaṃ niyaṃ. Mūlena ekamūlamūle sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlamūle dhamme sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūle. Ye vipana kusalamūlena aññamaññamūlamūle sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalā dhamme sabbe te kusalamūlakā. Ye vipana kusalamūlakā sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalā dhamme sabbe te kusalamūlena ekamūlakā. Ye vipana kusalamūlena ekamūlakā sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlakā dhamme sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlakā. Ye vipana kusalamūlena aññamūlakā sabbe dhamme kusalā. Ye keci kusalā dhamme sabbe te kusalamūlamūlakā. Ye vipana kusalamūlamūlakā sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalā dhamme sabbe te kusalamūlena ekamūlamūlakā. Ye vipana kusalamūlena ekamūlamūlakā sabbe te dhamme kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlamūlakā dhamme sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā. Ye vipana kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā sabbe te dhamme kusalāti. Mūlaṃ hetu niddhānañca sambhavo pabhave na ca samuṭṭhānāhārārammaṇapaccayo samudaye na cāti mūlayamaggaṃ atisayakammapaṭikkaṇhitaṃ yamaggampakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Tadanantaraṃ mahappadhānaṃ pakaraṇaṃ niyametaṃ hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo saccitapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purecitapaccayo paccacittapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo tipaccayo padhānavaraṃ dukkottamaṃ dukkhaṭṭhikañceva tigaṭṭhikañca tigaṭṭhikañceva dukkhaṭṭhikañca anulomaṃ vineyya sukhaṃ pīḷaṭṭhikañca padhānavaraṃ dukkottamaṃ dukkhaṭṭhikañceva dukkhaṭṭhikañca tigaṭṭhikañceva dukkhaṭṭhikañca ca pācanīyaṃ vineyya sukhaṃ pīḷaṭṭhikañca padhānavaraṃ dukkottamaṃ dukkhaṭṭhikañceva tigaṭṭhikañca tigaṭṭhikañceva dukkhaṭṭhikañca anulomapācanīyaṃ vineyya sukhaṃ pīḷaṭṭhikañca padhānavaraṃ dukkottamaṃ dukkhaṭṭhikañceva tigaṭṭhikañca tigaṭṭhikañceva dukkhaṭṭhikañca ca pācanīyānulomaṃ vineyya sukhaṃ pīḷati. Catuvīsatipaccayavasena ayaṃ samantappadhānapakaraṇaṃ vaṇṇanīyaṃ niṭṭhitaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ mano kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ mano kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅ gale, aparājitapallaṅke sīse naṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu sabbe. Pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu sabbe sattā. ទីប្រមាន ខ្ញុំប្រកាសណា សូមក្រុម។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Paṭha katamo rūpakkhandho. Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānā ajjhattaṃ vā pahāti vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhetvā abhisaṃvijjati rūpakkhandho. Tattha katamo vedanākkhandho. Yā kāci vedanā Uppannā ajjhattā ve bahiddhā ve oḷārikā ve sukhumā ve hīnā ve paṇītā ve tatthekaccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati vedanā khandho khandho saññā saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā ve bahiddhā ve sukhumā ve hīnā ve paṇītā ve ye dūre santike ve tatthekaccaṃ abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati saññākhandho. Tattha katamo ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā ve bahiddhā ve oḷārikā ve sukhumā ve paṇītā ve ye dūre santike ve tatthekaccaṃ abhisaññūhitvā ayaṃ vuccati saṅkhārakhandho. Tattha katamo viññāṇakhandho yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ve bahiddhā ve oḷārikaṃ ve sukhumaṃ ve hīnaṃ ve paṇītaṃ ve tatthekaccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati viññāṇakhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgo ti aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgaṃ pakaraṇaṃ niyāmasammattaṃ. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā samo sukho. សង្ខារធម៌ទាំង ឡាយ មិនទៀង មិនពិត មានកិរិយាកើតឡើងហើយ ធម្មតា រមែងកើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញ លុះតែរលត់នោះ ទើបបាននូវសេចក្តីសុខគ្រប់យ៉ាង Aciraṃ vata ayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. កាយនេះមិននៅយូរប៉ុន្មានឡើយ តែមានវិញ្ញាណ ត្រូវប្រែជាកាយ គឺគេនឹងបោះបង់ឲ្យ ដេកសង្កត់ នៅលើផែនដីដូចជាអង្កត់អរងប្រយោជន៍គ្មានឡើយ Yathā daṇḍena gopālo pajjunta gocaraṃ evaṃ cariyā ca maccu ca āyuṃ pāyo ទេបាណៃណាងកង្វៀលគោគៀងគោទាំងឡាយដោយអាជ្ញាគឺដំបងឬរំពន់ ចរិយាគឺ សេចក្តីទ្រទ្រង់ក្រោមគ្រា និងមច្ចុរាជគឺសេចក្តីស្លាប់ គៀងទៅនៅអាយុ របស់សត្វទាំងឡាយយ៉ាងនោះឯង Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ធម៌គឺពរទាំងឡាយបួនប្រការ គឺអាយុមួយ ពរសម្បុរ កាយមួយ សេចក្តីសុខមួយ កម្លាំងមួយ រមែងចម្រើនអស់កល្បជានិច្ចដល់អ្នកដែលមានសេចក្តីអនកាយថ្វាយបង្គំ ដល់ព្រះរតនត្រ័យជាប្រក្រតីនឹងអ្នក ដែលមានសេចក្តីគោរពកោតក្រែងដល់បុគ្គលដែលជាអ្នកមានសេចក្តីចម្រើនដោយគុណ មានសីលគុណជាដើម ឬដែលចម្រើនដោយវ័យគឺចាស់ប្រធា jāti attarāti sukhitā. Virūḷho buddhasāsane arogā sukhitā hotu saha sabbehi ñātibhi. ญาติทั้งหลาย ទាំងបុរស ទាំងស្ត្រី នៅចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរង នូវ សេចក្តីសោក ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា។